How far, babe? How you dey? I dey okay. I Dey okay. Yeah. I I feel you. Wetin be your name? My name is Beauty. Your name na Beauty. E show for your body, you be fine girl. Do 360, make I see wetin you Talking to carry. my mom, and when it's time, I'll be talking up with God. You fit shake am. You dey try na, you dey try. I see say you get many tattoos. I dey feel you. Na parole you dey do or na relationship? Na hook up normal. Na hook up you dey do? Yes, of course, na hook up normal. If you talk to me for morning, I dey be for evening. If you no fit, you go go. There's no time. I don't have time. I'm stressed. Na for how long you don dey do hook up like this? Come close. Since this year. Na this year you start? Yeah. Yeah. You para o. You go don get money. How much you dey charge for overnight? Overnight 300, short 200. Overnight 300, short 200. Yeah. And dem dey pay you well well. They pay now. And Lagos men, they like money. They dey pay now. They like wetin? They like women. They dey pay. They like women. They dey pay. And we Which state you come from? Which state you come from? We both get sha. Which state? Eh, why you want know? I know your state now. Okay, they're not. Eh? From Enugu, sha. Enugu. Yeah. Enugu boys no dey pay. Ah, Enugu boys dey pay o, but they too like go school. Everything they talk about between our school matter, everything about them na school. Okay, na school they like pass. They don't like bigger money. But Lagos, yeah, ah, They like money well well. Good day. Yeah, na I dey feel you. This your tattoos. Now, how many tattoos you get? I have eight tattoos. I have one here, one, two here, and two here. Omo, everything go cost o. Now, like how much be all the tattoos wey you get? Though the tattoos, they are per sections. Okay, like this one now, it's 250 per section. Which I take me time. It like take me days because Na for where you draw this one? This one na Dubai. Don dey comot sha. This one na SA. How many countries you don travel to? Three. Three. You don travel to three countries. You mention. I've traveled to Dubai, South Africa. Then African country is Ghana and Benin Republic. Which city you travel to for SA? Cape Town. Ah, Dubai, which city you travel to for Dubai? Why you ask me that one? I wan know now. We talk another thing. Maybe we just leave that one. Make we leave am. Yeah, and I dey feel you. Where be the weirdest place wey they don knack you? This one enter. Weirdest place na on top bridge o. On top bridge. Yes, sir. Third Mainland Bridge. Ikoyi Link Bridge. Ikoyi Link Bridge. They knack you on top Ikoyi Bridge. The guy no get money that day. So don fire party, fire party. Ah. Na no come see. We need run something now. And me money knack you on top bridge. What time? What time? What time una do am? Na around 2. 2 a.m. 2 a.m. 2 a.m. Ah. On top Ikoyi Bridge, they knack you. Na better woto woto. Na free knack you or him pay? No be free, he pay o. How much him pay? Ah, he pay 80K. Him pay 80K. He say he dey in a hurry. Quick, quick, quick. And Quickie on top bridge. I never hear am before. You dey para. Where be another weird place wey you don knack? Top boat cruise now. Boat cruise. They don knack you on top boat cruise too. Of course. Omo, na everywhere they don knack you be that o. Come, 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 come. How many dollar you don collect like this? Is where you don dey collect dollar? Ah. You enter 500. Show shade. Na how many? Oh, I don't know. I can't count. But you don many. Bola plenty. Bola plenty for Lagos well well. Yes, na. Wait, wait, wait. Ah, before you go stroke am, Bola, Bola. Everywhere na Bola. All the whole island, Bola. What is Every island na Bola. All right, so when do you plan to settle down or get married? At the point now, I'm still single and I'm still searching. I never get anybody wey dey serious for now. So person wey dey serious, you wan marry? Or you no wan marry at all? Men get their wahala on their body. So you no want men wahala? I don't want men wahala for now. Just want dey knack. Marry, but for now, make e dey for now. Okay, make e dey, abi? Yeah, make e dey for now. Yeah, no. Just enjoy. Thanks for your time. Thank you very much.